وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء, боху Буйсанчо. Дала декъала винарг стагана муьтӀахь мел хилла волу стаг декъала хилла. МашаАллах. Окхара гӀаьӀна дешар массарна. Первые студенты медресе имени Аль-Бухари почти в полном составе пришли и на открытие. Обещают учиться хорошо. Вай хьалхалера, вай беркате Ӏеламнех шира жайнаш, хаза нехан санна чӀогӀа дика программа ю кхузахь. Иштта Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамда, вай махкана, халкъана, элчан умматана пайдехь хила. Иштта Делан дуьхьа цӀена нийят долуш, Ӏилма Ӏамда хьадаьккхина ду-кх тхо кхуза, Дала мукъ лахь. ХӀокху куьйга мел тоьхначунна, хӀокху дакъа мел лаьцначунна Дела реза хила луур дара, Дала диканца бекхам бойла. Дала мукъ лахь, вай махкана хьалха вай дайшкара хьадеана хилла долу Ӏилманца къа а хьоьгуш, и Ӏилма хилар бахьана долуш, вайгахь питанаш а ца хуьлуш, вовшах кхета а кхеташ, цхьана некъа царний хьабаьхкина цу хенахь. ХӀо тӀаьхьара заманчара тӀемаш бовлий, тӀомаш бовла бахьанаш эга заман чохь бекъа а белла, тайп-тайпана хабарш хьачу а кхуьйхьуш, тайп-тайпана яздина долу хабарш хьачу а кхуьйхьуш, нах бекъа беллера, тахана хьалха вай нехан барт латтош хилла долу Ӏилманца царний къахьегна болуш болчу нехан беркат а хӀокху чохь дӀахьур ду-кх, Дала мукъ лахь. Занятия начнутся уже со следующей недели. К учёбе приступят 250 студентов, в их числе будет группа и для девушек. Турпал Альмурзаев, Хаважи Мунаев, Адам Дудаев и Айнди Алдамов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.